Godt forsøger Dix på tolken, for Nisseløg følger op. Bødgaard, Dix, nej, de overlever, eller Aarhus gør. Se det igen, god redning af Bødgaard, står på stolken der. Og nok en redning af Henrik Bødgaard. I er givet målgladsvandet der, han sidder godt for lidt over med berettigelse, han har en lille del af jer. Jeg kendte, at han dybt ikke. Godt løb af Gink, så der er fandt næste røg, og kanonregning af Henrik Bødgaard. Foran. Ja, ja. Så Henrik Bødgaard god, så er Bødgaard det sandelig også. Prøv at se regningen igen her fra fandt næste røg. Slæger den der, han har spillet op en heldig Bødgaard. Men næste røg gør det ikke så rigtigt. Kemur spilna frá honum, boltinn inn á teginn og skalli og þetta er vel varið Matthías Viljansson. Það er hörku skalli en óskiljanlegt að skilja einn mann eftir alinn á fjartöng. Siglið stráku líkamlega og Sötir Lóndi, þetta er fín spilna inn á teginn en allir Viðar Björnsson var ekki nægilega fljótur. Fossberg. En ef fókandi líka kannski öllítið til vorkuna, þá eru þeir náttúrulega með. Ólafur Páll Snorrason og hann flinkur í þessari stöðu, heldur áfram og Páll og hann kemur í færi en hann og aftur hefði Henrik Páll ekki, það virkar svolítið kemlust á mig. Auka spilna, Freyr Bjarnason. Og einhver svona unni bolta svona, já, á miðvallarinn ekki fóka en ekki gerð nýtt sér að neinu leiti, þeir verið svona vera að mínu. Ég hefði það Sötir Lund, það að snúa sér, þetta er laglega gert hjá honum og fín markvarta þarna og Kristján Gauti í færi. Og það fyrir gjöfinn frá Clemens og þetta er frábær, frábær markvarta hjá Bödker. Clemens með fyrir gjöfinn. Sjáum þér aftur, hér kemur boltið fyrir vindurinn, tekur vel við honum. Áttu honum og hann er 16 ára líka. Já, hann er búinn með 7 mínútur deildri og búinn að skora. Pétur Unnarsson fekk að líta gólusbett á 15 mínútur, hér boltið inn og teginn og þetta er enda og hvað verður úr þessu? Það sjáum aukvarsbettinu hjá Clemens, liftir boltanum upp í loftið og þar fer hann að bakinn og erum. Það er markið Albertur Sæfarsson, hér kemur boltið fyrir markið og Bödker og frottararnir bæja þessum bíl. Þetta stór og lítill leikmaður sem það sendi ekki inn á teginn og hér er möguleiki en Hendrik Bödker hirði boltan aðra Þórarinn mínir, það var svipað veður þá, hér sendi ekki inn á teginn en þetta grípur Hendrik Forsberg, Bödker sem að Hér kemur spilna frá honum og þetta er fín spilna inn á teginn og tilbúin að spilna, hér kemur boltinn fram, boltanum áfram og gefur sér nægan tími í þetta. Nú það nú eitthvað að fara að gerast hjá Þrótti Magnús. Þetta er alltaf Viðar Björnsson, er ekki dæmt og áfram, sendir hann boltan, á Hjörtloga Valkarsson, dauðafæri. Ég sé betur en að hann hegði hann fyrir sig. Hjörtur í gegn og Hjörtur bara hreinlega óbett og svolítið þraut. Gott að sögja, Djokic. Giggs er, hvað heitir það, kombinasjónspilegir og kombinasjónskjöfa. Men alt i alt, så går vi jo alle sammen glade hjem. United har fået en træningskamp, kommer op i endnu højere gear, end det bliver alvor i. Det er en god aflevering, den der. Og den ligger til Giggs, men Henrik Bødgaard på plads. Skadet, lille lårskader og David Beckham, der er ikke flere is.